Buek gulai joriang bakin cojo tolu. Dek manokok joriang la patalo anak batu lado cek lai. Kada pulo kita li. Apa buek sambal tako guys? Nan tolu lawa obui tako sebelum poi ke pasar. Sebanyak 2 boleh buah. Agak ama cukup je untuk makan siang jo makan malam beko lah jadi no. Dek tunggu kompor lai 2 buah. Di samping itu awak obui lo joriang. Peng harum kamar mandi. Lah balik dari pasar baru awak kubak tolu nan 2 boleh buah tako. Apa kok 2 boleh buah awak obui dah. Kami di rumah ada baronom nang godang-godang. Cukui untuk makan siang jo makan malam sekali seorang ciek seorang tolu lah jadi no. Nyolai ada lo kinco joriang bagai. Nak jan panjang bona video awak pasingkek je. Tu lah sudah je awak kubak tolu ayam tako ka 2 boleh. Tu joriang nan lawa obui tako awak tuku lo lai. Joriang sangeneknya dak lo banyak-banyak bona do. Ko adik awak membawa joriang dari kampung Sakawung bunyi lai banyak joriang bawa dari kampung Sakawung tapi nan tinggal tu awak sangeneknya salobi awak bagi-bagikan ke tetangga. Makan je sado joriang tu gocer awak dia. Tu awak agi tetangga sangenek seorang tu awak tinggal sambal. Joriang nala sudah bawa bui lai rancak lunak tapi onta ba apa kola dek sampai patah lo anak batu lado dek manokok joriang lai lambek-lambek lunak-lunak awak tokoknya. Untung je joriang lai lah tokok ke sado. Abona orang awak ba apa lah jole lah patah batu lado untung juo baru. Tu lanjut awak jorang kuali awak masuklah santan nan jalang dulu. Awak ambil sangenek awak masukkan ke dalam blender untuk maluin lado. Biasa yo mak lai menggiling bumbu, menggiling lado yo lai pakai blendernya kok pakai batu lado lah awak menggiling bumbu jo lado yo ba apa lah ke le nan anak batu lado lah pocah. Tu lah cowok nan lado jo bumbu gulai dek blender awak masukkan lo segalin daun ke dalam kuali lai. Dak lupa lo di api kompor lai. Tu dimasuk lo bumbu nala cowo dek blender tako lai. Dikuncangi pakai santan nan ado di dalam kuali supaya nak jan ado tinggal bumbu ngenek olah aja dalam blender. Tako santan jalang aja masuk baru tu wak masuk lo pati santan lai. 1/2 kilo wak boli tako nan plastik santan dak lupa lo dikuncangi dulu do. Kebiasaan nan modeiko nan payah meninggal. Ada orang menunjukkan kawak nak lomak gulai agi masako gak satungkui je. Tu lah mangalogak lo kuah gulewa dimasukkan lah joriang nan lawak tokok-tokok tako. Jan salfok jo anak batu lado nan la patah. Kalau kecek apa paje lah kudung batu lado kecek. Iko lah nan kedua kali anak batu lado patah di awak onta tangan nan babiso onta bak poko lah. Tu lah mangalogak lo kuah gulai sekali lai dimasuk lo tolu lai. Lah masuk tolu kasado disangai-sangai je gulai wak lengonye. Kalau kecek apa paje bau unyai-unyai je api ye. Tu dak kalah mau bagai lo dek api memanggang kuali do lah masak lo gulai yo kaparen lo pau alai diambil pinggan lai disondok nasi lai. Kalau membuat gulai joriang dak tenantin bagai apa paje pulang makan je wak lai. Nan salfok jo tompek sendok nasi awak abe calling awak sematkan di kolom komentar yo. Kotak nang kenek de bisa diisi air jadi dak kurang sendok nasi wak de do. Colin lah awak ambil gulai tu yo ciek tolu ambilnya dak boleh 2 donya lah sudah agak dari sebelum membuat gulai takono. Kalau makan jo gulai iyo lomak ado kerupuk jangek modeko. Iko carito kerupuk jangek mangko ado di rumah sebelum awak mencret jadi ube dek awak makan lah kerupuk jangek lebih kancang lo iko ube mencret daripada ube-ube memboli di lopo tu. Kalau sama so awak ketek-ketek dek sari gombu di rondam jo jangek dek ona awak tu diminum air pahit rasa kini dak ada orang suruh makan siri tu jo kerupuk jangek galanya. Yo lah ponek lo muncung wak dek baca cerita aja jak takwa sampai di siko je video wak lo guys. Terima kasih yang lah nonton.